Ua cas lawv lub niag no, thaum lawv nyuam qhuav yuav tshiab los ci nplaj ntau leej xwb, cas zaum no tib lub niag ntsaub ntxi li no yog. Khoom es yog qub es nws zoo li no no, yus tus tib neeg yog nws ua li no thiab no tsum yog ua rau yus tej txiv neej yog no tsis tau luag as. Thaum qub es txawm ua ntsaub ntxi no ntag. Ua nws xeb thiab nawb. Na, cas zoo li no. Tsis muaj dab tsi uas yog yuav tshiab mus tag tiam ntag. Tib neeg no tos cov laus, tsis pom cov laus tag lawm. Kuv yam tej khoom no qub no mas nws ntsaub ntxi no, siv tsis tau ntag as. No mas txaus txhawj thiab lauj. Yog tsob niag ntoo no los ob xyoos nram ntej koj niag hlav nplooj ua mos nyoos ntsuab xwb xiab xwb, cas zaum no tib tsob niag ntuj tshiab ntuj tsaus los nws tsis hlav nplooj li no thiab. Ua cas zoo no tiag yog. Tos ib co txiv neej yawg nim no tsis pom tawm qhov twg li lawm, nws zoo li tsob ntoo tag loj. Ua yog li no mas ntsia tej no tau luag lawm. Yog tib neeg tej thaum yuav tsis muaj li no. Tiam sis muab xav tib zoo cas ib co txiv neej yawg nim no tsis pom tawm qhov twg li lawm. Yuav tsum yog nws zoo li tsob ntoo no. Nws tsis hlav nplooj li no mas yog cov niag cag tsis ruaj ntag na. Txoos ntshai kawg thiab lauj. Nyob rau qab ntuj no tib neeg los zoo li ntawd, tej niag ntoo no nws zoo li ntawd. Lub niag no los tseem nraub qab ntxiv li no thiab. Cov, tos cov laus xiam tag tsis pom cov laus li uas nws zoo li no. Tsob niag ntoo no los twb tsis tau muaj hnub nyoog na, cas tsis li uas hlav tsis tau nplooj li. Puas ntxim uas yog kab noj plawv los yog nws ib yam li tej txiv neej yawg txawm tsis pom tawm li na. Ua yog ib tug txiv neej yawg thaum nws tsis hlav nplooj lawm no, kuj txaus txhawj thiab lauj, txaus ntshai kawg. Yog muab xav li no mas tsis tau luag li na kwv tij na. No mas ib tsob ntoo los nws ciaj sia, yog thaum tseem muaj zog mas nws yuav hlav nplooj ntag, tab sis no ces yog nws tsis muaj faim li ntag na. Ib co txiv neej yawg thaum hluas haib kawg, zaum no muaj hnub nyoog ces tsis pom tawm li uas yog li no. Yog li mas leej twg los ua ib leej tib neeg mas thaum noj tau dab tsi yuav tsum noj, ua tau dab tsi yuav tsum ua, mus tau qhov twg yuav tsum mus na. Yog thaum uas zoo li tsob ntoo no ces hlav tsis tau nplooj lawm tiag. Nws ntsws ntsws lawm na, ces tej niag ceg ntawd nws twb zeeg nws twb poob lov tas ib txhia lawm ho. Yog zoo li no ces nws tsis ntxim uas yuav muaj qab ntxhiab dab tsi li ntag na. Yog dab tsi los nyob rau qab ntuj no nyob rau ntiaj teb no ces nws yuav tsum yog thooj ib yam ntag lauj. Yog li no mas ib tsam yuav tsum mus laij pom qhov ub qhov no thiab. Tsis li mas yog thaum uas yus zoo li tsob niag ntoo no lawm ces kuj yog ua li tsob ntoo no nws muaj ntsis na, muaj hauv paus lawm. Yog tias yus ib tug tib neeg no mas thaum uas ua li no mas yog ntxim tias ua li ib tug tib neeg no mas thaum uas nws plaub hau hle hle los yog nws plaub hau dawb tais no twb ntxim uas yog hauv lub hauv paus mas cov niag cag tsis ruaj ntag na. Txoom ntshai kawg thiab lauj. Yog sawv daws tias leej twg los xav li kuv xav no mas txawm laus lawm los yog tseem mus tau yuav tsum mus lawm, tsum mus ncig. Ib li tias hluas nkauj tej na, tham tsis tau lawm los mus ntsia kuj yog. Ib hnub tias yog yus laus lawm na, ces puv 120 xyoo los thaum ntawd ne ua ib siab qe muag mas thiaj li txaus siab thiab os. Tsob ntoo no mas tej thaum yuav tsum yog tsis tau laus kam tiag tiam sis mas tej thaum nws yuav yog ua siav tsis ntev heev thiab ntag na. Yog nws lam muaj kwv muaj tij mas kuj txaus txhawj kawg lawm. Cas zoo no tiag yog. Sawv daws tsum ceev faj os. Peb cov txiv neej yawg na, yus thaum yus haib haib mas yus yuav tsum ua kom ua kawg yus txoj kev hluas lawm. Ib hnub tias zoo tsob ntoo no los kav liam mas yus twb muab nws siv siv ua nws, muab nws theev theev ua nws nplooj zeeg tas li tsob niag ntoo no ces yog tias txog thaum ntawd tias mas ua ib siab mas ua li ntawd na. Sawv daws ceev faj.